Baengh orn nyei mienh muoz-doic duqv buangh loh, zorqv yietv taux zunv mienh muoz-doic baengh orn yiem longx nyei. Ih hnoi nyutc ziuv ziuv mienh muoz-doic, mv baac ka'ndau naaiv laangh nyei, maaih deix nziaaux nyei oc. Zorqv yietv taux zunv mienh muoz-doic oc, baengh orn nyei. Ih hnoi mingh hnoi gauv wuov, mingh nziaaux. Camv hnoi deix mv duqv mingh buangh doic loh. O, ninh hnyangx maaih cherry wuov mienh muoz-doic aac. Ndau naaiv jaax maaih cherry ndau naaiv. Mv baac mangc ndau ndiangx wuov mv maaih wuov, biouv saa ga'naaiv hnyangx cherry aac. Huaav gauv nyei ndiangx mv baac ninh maaih deix ziex zungh yiem ninh nyei biauv-nqaang mv baac wuov biouv mv gitv ih hnyangx. Caux jienv mingh mangc gaax maah mienh muoz-doic aac. Ih zanc gaax gauv zoux hnyouv maah. Zanc ziouc jangv cuotv jauv mingh hnangv. Dingh ga'naaiv dangh siqv loh mienh muoz-doic, hnangv mienh loh. Duqv i ziex hnoi, nyei hnoi duqv i muonz fai namx gau mv fungc mienh muoz-doic. Jienv maengc zorng duih snow ndorqc. A'hnoi daaih naaiv yuoqv deix, ih hnoi naaiv tiuv mi'aqv. Nyei hnoi deix hnoi laaic duqv gengh yuoqv nor, mv baac wuov zoux ga'duqv i hnoi daaih juangv oc, namx nyei. Yiem naaiv mingh naaiv nziex gengh jiex liuz njang hnoi naaiv ga'haic yuoqv maiv lorqc. Njitv naaiv 70 lengh hnangv mienh muoz-doic. Yaauc gouv mienh muoz-doic, ganh ka'ndau aqv ih hnoi aqv. Zuqc gorngv waac loh, ziux ziux nyei. Maaih nziaaux, gorngv maaih nziaaux naaiv yuoqv maiv loh mienh muoz-doic, ih hnoi naaiv maaih deix nziaaux nor se ih hitv naaiv mv gaengh ndongc haaix yuoqv. Ziux ziux, dauh ziux ziux yuoqv yaac yuoqv. Gorngv zuqc mienh muoz-doic nor lungh ndiev naaiv, ih janx guanh faaux guanh njiec caux jienv mingh. Yiem naaiv mingh aqv, yuoqv jienv mingh, yuoqv taux janx nyei 10 hlaax lorqc. Liuz cingx daaih maiv nangc yuoqv. Dangh taux maengx mangc gaax janx maaih gaeqv cherry fai mv gaeqv mienh muoz-doic, dongh mba'hnoi ziux deix, wuov deix wuov ndeic wuov, ih zanc naaiv taux ninh ziouc gaeqv, daaih taux wuov gaax maaih janx gaeqv fai mv maaih. Biouv naaic saa ga'lorqc hnyangx naaiv, mv baac maaih biouv benx lorqc. Duqv ninh cherry maaic ndongc haaix jaax yangh hnyouv mienh muoz-doic. Hnangv hnyangx gorngv biouv gitv nyei maaih biouv camv naaiv ninh zanc nyei mienh muoz-doic. Gaeng-zuangx naaiv, hnangv gorngv hnangv hnyangx ninh gaeng-zuangx ninh mv benx, ninh wuov biouv mv gitv fai naaiv jaaix nyei mienh muoz-doic hnangv naaic hnangv. Mienh muoz-doic, mienh muoz-doic daaih taux ndau janx nyei cherry lomc nyei ziux bun mbuo mangc gaax, biouv mv camv la'hnyangx aqv. Naaiv mienh muoz-doic, ninh biouv daaih haaix nor naaiv? Naaiv, biouv naaiv guaix naaiv. Hnyangx nor biouv gauh ginv nor, hnyangx nor maiv biouv benx. Ninh maiv biouv gitv. Ninh naaiv niaa, mv dungx gauh gitv deix dien, mienh muoz-doic, naaiv maiv biouv camv la'hnyangx naaiv mbuo mangc gaax maah. Da'haav hnyangx naaic camv gauh biouv aqv, ih hnyangx naaiv maiv benx. Haaix nor ni, cherry biouv nor ni, haaix nor ni, mv gaengh nangc, naaiv mv gaengh nangc zuoqc, ninh mbuo mv gaengh gaeqv. Naaiv buatc aqv, cherry biouv nor, muoz-doic. Naaiv njiec ndau yaac maaih deix gitv, maaih deix mv gitv, naaiv janx daaih orng bungx jienv wuom nyei, muoz-doic. Naaiv maaih maac biouv naaiv, mbuo mv bieqc janx nyei ndeic oc. Mbuo daaih naaiv ziux ga'nyiec hnangv oc. Mv bieqc, ga'nyiec ziqc ndeic hnangv. Naaiv, biouv naaiv, mangc gaax mv zungv. Deix naaiv biouv-siqv. Naaiv, nor naaiv, ih hnyangx naaiv mv benx lorqc, muoz-doic, gorngv longx naaiv ga'sie longx dingc lorqc. Mangc gaax naaiv mv maaih biouv benx naaiv, ih hnyangx biouv jaaix lorqc, yie mv duqv mingh huaav. Ninh mbuo maaih biouv nyei dorngx mangc gaax aqv. Mangc gaax mv zungv hnangv nor. Mangc duqv buo biei zungh ndiangx aqv, da'fih hnangv nyei muoz-doic mv gitv. O, naaiv ninh gaeqv jiex biou muoz-doic naaiv naaiv. Mbuo haaix naaiv mv baac ninh mv deix norm longx. Mbuo doic nor maaih deix mv benx naaiv, haaix naaiv naaiv. Naaiv naaiv. Ga'naaiv cherry biouv nor niaa. Wuov ndau zungh zungv maaih, zungh zungv maaih niaa. Zungh zungv maaih norm naaiv. O, mv zungh naaiv gong. Maaih dongh mv zungh. Ni, o, naaiv janx-gaeqv mborqc, naaiv buatc wuotv nauv nzengc aqv. Naaiv gaeqv gaeqv mv bei. Gaeqv muoz-doic. Ih hnyangx aqv, cherry nyei jauv aqv nor, tiux deix bun mbuo mangc naaiv cherry ndenc naaiv, naaiv maiv biouv benx laac. Yie mingh huaax gauv wuov taux naaiv domh jauv ziux daaih bun mbuo mangc. Bun hnoi deix yie loz-gorngv deix biouv daaih naaiv. Muoz-doic mienh loh. Mv nzong yaac mv maaih, muoz-doic. Mv nzong yaac mv maaih biouv. Mv deix maaih nzong. Deix buatc fih hnangv nyei oc. Ih hnyangx naaiv mv gitv. Hnangv ninh gitv duqv hnyangx naaiv, ninh gitv nyei oc. Gitv duqv hnyangx naaiv mbuo jiex jauv mangc buatc siqv nzengc. Ih hnyangx naaiv jiex jauv mv buatc. Mbuo maaih biouv ndau zaaix bung naaiv yaac zeiz naaiv, mbuo maaih biouv maiv nyungc naaiv. Buatc jaax janx-gaeqv jiex nor, mv baac zien-zien mv gaengh gaeqv hoc mienh muoz-doic aqv. Mv gaengh gaeqv. Mv duqv mingh huaav ninh mbuo nyei wuov maaic biouv dorngx mingh mangc gaax nor. Camv hnyangx mv duqv mingh aqv. Zinh ndaangc naaiv yie longc mingh lorqc. Zinh ndaangc jiex daaih 10 hnyangx nyei dorngx wuov. Gorngv naaiv zungv hnoi-hnoi mingh, maaih deix hnoi mingh i nzunc buo nzunc maaih ceix mbuo maaiz biouv. Naaiv guangc ga'lauh daaih, zinh ndaangc mingh lorqc. Yie gorngv wuov mienh muoz-doic zinh ndaangc naaic, gorngv mbuo lorz maaiz biouv naaic, mbuo nyanc biouv naaiv, mingh taux huaav naaiv duqv nyanc lorqc. Deix maaih nzopv. Yie caux deix janx zoux saeng-eix zoux 10 hnyangx, 10 hnyangx, maaih 11 hnyangx mienh muoz-doic, yie caux ninh zoux saeng-eix naaic, zoux naaic, nyungc ga'naaiv nyei saeng-eix naaic. Hnangv yie gorngv mienh muoz-doic gorngv jiex nyei mv bei, yiem naaiv norm deic-bung naaiv, cherry nyei biouv naaiv, mv nangc maaih guangc mienh muoz-doic. Mbuo maaiz jaaix duqv mingh maaic, haaix nor yaac maaih leiz nyei, maiv leiz camv maaih leiz zoqc mienh muoz-doic. Ndau wuov maaih sing wuonh longx jiex, yie mbuo Meiv Guoqv naaiv dongh nyungc biouv yaac jaaix. Mv huaav naaiv kuh yiem nyei lorqc, ninh yiem mv huaav naaiv mungh hlen naaiv ninh mv nangc maaih ziex camv. Nziaaux yaac gauh nzengc deix maaih ndiangx nor aengx gauh camv deix oc. Yaac deix lorqc mienh muoz-doic. Lamh taux gau lorqc mienh muoz-doic. Norm clip yie buangh mbuo nzengc jiex naaiv. Laengz zingh mbuo guangc ziouc mangc, bun mbuo mangc mienh dauh dauh sin zaangc wangc siangx baengh orn nyei, maiv zeiz maiv naanc. Buangh mbuo diuh norm clip. Ih dangh mangc gaax yie mbuo zoux hnyouv maah. Duqv gauh taux la'fam ganh taux mengh hiuv aqv. Baengh orn nyei zungv mienh muoz-doic oc. Buangh mbuo diuh norm clip. Baengh orn nyei zungv.